Voy a hablar sobre la auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar es un tipo de examen para los pulmones que nos va a ayudar a identificar lo que son ruidos patológicos, como pueden ser sibilancias, roncos y crujidos de alta o baja frecuencia. Para realizar la auscultación en la parte posterior nos ubicaremos detrás del paciente y vamos a ubicar 10 puntos importantes. Tenemos los segmentos 9 y 10, que es el segmento apical posterior, lóbulo superior. Tenemos el segmento 7 y 8, que es el segmento apical superior, lóbulo inferior. Tenemos el 5 y el 6, que es el segmento apical inferior, lóbulo inferior. Tenemos el 3 y el 4, que es el segmento lateral posterior, lóbulo inferior. Y tenemos el 1 y el 2, que es el segmento posterior, lóbulo inferior. Vamos a realizar la auscultación en la parte anterior. Nos vamos a poner de frente al paciente y vamos a identificar los siguientes segmentos. Tenemos el segmento 17 y 18, que es el segmento apical, lóbulo superior. Tenemos el segmento 15 y 16, que es el segmento anterior, lóbulo superior. Tenemos el segmento 14, que es el segmento de la lengua, lóbulo superior. Tenemos el 13, que es el segmento medial y lateral, lóbulo medio. Esto también va a ser en mujeres de 13 a 14 años. Tenemos el segmento 3 y 4, que es el segmento lateral anterior, el lóbulo inferior. Y tenemos el 11 y el 12,